So today we wan continue with this our series, which be say some wrong behavior in marriage or relationship. Today we wan talk about wey be say ego, na im be wetin come dey bring wahala for house relationship. One thing be say, when you dey enter marriage or relationship, you cannot predict how tomorrow wan be. Sorry. In future, you can only plan for the future, but it is future, e dey God hand. We fit plan say na so this one wan be o, na so this one wan be o. Sometimes the plan no go be like that. Some people start relationship well, ego dey, but along the line, ego no come dey. You go see when partner, especially for our women, they come dey put so much pressure on their man. Hey, wetin say I know, I say na so e go be. I for no marry you o, I for no dey follow you. Now see now, now I no fit dey buy this one, I no fit dey buy that one, I no fit dey use wetin my mate dey do, I no fit dey do anything. Abeg, I go leave o, abeg o. But before you enter marriage, let's carry your mind or any relationship, just carry 50. You know wetin be 50-50? Wetin me know be say support yourself. If you too put pressure on your partner, e come dey overthink. Anything can happen to e head. That means no be ego matter you come dey. Ego wey you no see.